Ja nüüd on mul hea meel kutsuda lavale Airin Demir. Me oleme Airiniga vist mõnes mõttes saatusekaaslased. Eestimaa pinnal vist need inimesed, kes on kõige pikemalt praktiseerinud ise Norramaal. Sina 7 aastat kliinilise laste psühholoogina, ka miljööterapeudina. Ja pigem rohkem siis lastekaitse asutuse süsteemis. Mina siis lastepsühiaatrina ja pigem rohkem tervishoiu süsteemi kuuluvate väga sarnaste probleemidega laste puhul. Aga sina oled päris kaua juba Eestimaal tegutsenud. Sa oled Verge süsteemi koolitaja. Ja mitte terapeut, vaid treener. Ja oli see sõna. Ja sa oled väga, väga hinnatud koolitaja, kuidas siis, kuidas nüüd õieti käituda kriitilistes olukordades lastega. Ja oma ettekandes sa tooksid siis välja võrdlusega Norra ja Eesti vahel. On nii, jah. Ja praktilisest küljest lähtuvalt. Aitäh. Ja. Kas mikrofon nüüd mul töötab? Jah. Et tõesti nii see on, aga ühe asja sa ütlesid ütlemata, ma ütlen seda veel enda kohta, et ma töötan tegelikult ka praktikuna, mitte ainult koolitajana ja see on hästi oluline osa tegelikult sellest, et ma loodan, et ma olen hea koolitaja. Ja praktikuna ma töötan siis siin Eestis ka tõsiste sõltuvus- ja käitumishäiretega noortega ja väga palju näiteid tegelikult minu tänases loengus ongi eelkõige siis sellest kogemusest. Ja see on siis selline asutus nagu Corrigo, mis on siis Jõhvi noorukite ravi- ja rehabilitsioonikeskus, kuhu siis tulevad tõsise sõltuvus- ja käitumishäirega noored tavaliselt aastaks ajaks. Nii et see on selline pikaajaline programm, kus siis me üritame neid siis omamoodi aidata ja siis ma räägingi neile, milliseid siis asju, mõtteid ja ideid me seal kasutame ja mida siis sealt äkki on midagi head kaasa võtta. Ja siin on mul sellised, jah, see puhvetaat on mul pandud sellepärast, et see on see süsteem, kus ma siis tõesti Norras hästi palju nii-öelda töötasin nii siis selles multisüsteemse teraapiasüsteemis kui siis ka sellises eriala tiimis, see FAAG-tiim. Ja siis kui siis ka tõesti sellises, ka 3 aastat olin sellises keskuses, kus on siis ka tõsiste siis käitumis ja psüühikahiretega noored, kellega siis vanemad enam hakkama ei saanud ja kes siis nii-öelda elasid siis sellises ka asutuses. Vahe oli küll seal, seal oli umbes selline, see nägi välja umbes nagu kodu, seal oli maksimum umbes 8 last ja seal siis nii-öelda uksed ei olnud lukus, nagu näiteks on siis Jõhvi osakonnas. Nii et seal on nagu natuke erinevad asjad. Et võibolla kõige olulisem asi, mida ma tegelikult olen siis Norrast kaasa võtnud üldse oma siinsesse praktikasse, sest ma olen tegelikult väga tänulik selle Norra kogemusele, et mul on palju asju, mida ma saan edasi kasutada Eestis. Ja see on see, et kuidas me tegelikult probleemi defineerime ja mida me oleme harjunud märkama. Ma koolitan Eestis väga palju õpetajaid ja tegelikult üks loeng on siis käitumishäirega laps koolis. Ja siis alati, kui ma seda koolitust alustan, siis ma küsin, et nii, nüüd on selline olukord, klassis on teil käitumisprobleemiga laps ja mis te arvate, mis võib olla selle põhjuseks? Kõik vastused on lubatud. Ja siis ma panen need kõik kirja taflile, mida siis kõik ütlevad, ükskõik, mis vastus on alates vaktsineerimisest, kuni toitumiseni, kuni selleni, et ema on joodik ja isa on loll ja lapsel on igav ja laps on nii ja naasugune, kõik mõtted panen kirja. Ja mida ei tavaliselt, kas tuleb üks kommentaar, mõnikord 2, aga paljudes kohtades 0 on see enda süsteem. Et kas mõni põhjus on äkki koolis, äkki mõni põhjus on õpetajas, äkki mõni põhjus on minu seneses. Ma ei ütle, et seal on põhipõhjus, aga just seda ennast ei märgata selles, kui me tegelikult analüüsime mingit probleemi, ka mingit psüühika või käitumishäiret. Ja miks see on tegelikult oluline? Sest mina olen harjunud tegelikult töötama, olen mausad eelkõige teismelistega. Ja ega teismelised ei taha ju tegelikult ennast muuta. Nemad on ju näpud püsti, kõik on kõvad mehed ja
lahedad mutid ja kõik asjad on nii-öelda neil juba ammu ette teada ja kõik ülejäänud on süüdi ja meie teame kõige paremini . Ja väga-väga raske on alustada , võtta lähtekohaks see lähtekoht , et sul on mingi probleem . Et noh , et sööd valesti , võib-olla vaktsineeriti või võib-olla ema on midagi siin , ütleme niimoodi , või äkki sul on , ütleme siis mingid muud probleemid veel isiklikud jälle või mingid kohanemisraskused või sotsiaalsed probleemid , ütleme niimoodi . See väga raske on sealt alustada , kui inimene ise ei taha muutuda . Ma alati , mida ma kordan , on see , et me ei saa ühtegi inimest tegelikult muuta või mingit käitumist muuta või aidata , kui ta ise ei ole nagu noh , vastuvõtlik sellele . Me saame muuta alati esimesena iseennast  ja sellepärast on alati kergem rasketes olukordades alustada iseendast . Mida mina saan ära teha siin keskkonnas , siin koolis , siin asutuses , iseendaga , oma suhtumisega , sealt tuleb tegelikult see nii-öelda liikumine mingisse raskesse olukorda . ja selle ma olen kaasa võtnud , selle vaatenurga , et kui on raske olukord , paneme kõik asjad kirja , mis nii-öelda seda probleemi põhjustavad . Ja võib-olla teine oluline küsimus , mida eriti , kui on käitumisprobleem , võiksite meelde jätta , mida , kuidas võiks juhtumit arutada . miks see probleem pole ära kadunud ? Miks ta ikka alles veel on ? Mis teda alal hoiab ? Sest käitumise puhul ei ole niimoodi , et ma olen lihtsalt , lähen nagu näiteks klassi , mul on seal lihtsalt super , mul on väga head kontakt õpetajaga , mul on sobivad õppemeetodid , mul on kõik , mida ma tahan ja ikka käitun nagu mees metsast  et selles mõttes seal on alati oluline mõelda , et mis on need faktorid ka selles ruumis , mis hoiavad alal seda probleemi , mis seda probleemi vallandavad , midagi peab seal keskkonnas ka olema või nendes inimestes , kes seal on . ja kui me ei leia , kui meil ei ole , näeme , vanemad ei tule kaasa , laps ei taha muutuda , siis alustame iseendast . ja sealt on võimalik edasi minna . kuigi see ei pruugi olla see , mis toob selle suure muutuse , aga kriisiolukorras on just see oluline , toome liikumise juhtumisse , teeme mingeid esimesi samme , et see võib olla kaudne samm , me tegeleme mingi võib-olla õppemeetodi valikuga või suhtumise hoiakutega , aga me tegeleme tegelikult ju asjaga , mis annab inimestele selle lootuse nii-öelda , et asi läheb paremaks . see on see , mida tavaliselt ei ole vanematel ja nendel lastel ka , kõik me oleme proovinud , mitte kõik on läbi , midagi , mingeid samme pole teha , aga see lootus tuleb kuskilt leida  et see on asi , mida peab mõtlema , märgake ka iseennast , märgake ennast , seda keskkonda selles probleemis , mitte ainult seda , mis on nii-öelda kodus , laste juures . Need on väga olulised asjad , aga tihti , eriti kui me räägime just käitumisprobleemist , mis on siis minu põhispetsiifika , seal on väga keeruline alustada nii-öelda nendest individuaalsetest faktoritest , mida me tihti näeme . me näeme muidugi neid hästi , need on väga märgatavad meile , ennast me ei näe , peame peegli ette võtma kohe . seda püramiidi , ma arvan , et on teid mõned , kes on mind ennem kuulanud , näinud , aga ma ei jätnud seda mingil juhul ka täna siit välja , sest see on kõige olulisem püramiid ja kõige olulisem sõnum on alati selles püramiidis , minu arvates vähemalt . ja see on täiesti raudselt minu töö alustala , selle ma olen ka kaasa toonud Norrast , ja see on tegelikult õppimise püramiid . aga mina kasutan seda oma töös ka seda , et kui ma töötan käitumishäiretega lastega , siis me tahame neile ka õpetada uut käitumist . ma olen selle nagu üle kandnud sinna . ja mis see siis , kuidas see püramiid siis töötab või mis siin nagu need põhimõtted on ? see on samasugune nagu Maslow püramiid , see tähendab seda , kui alumised pole täidetud , siis ülemised ei toimi . kõik algab tegelikult sellest , milline suhe on meil selle lapsega , eriti laste puhul on see väga oluline . kas me saame temaga kontakti , kas me oskame märgata tema tugevaid külgi , kuidas me temasse suhtume , mis hoiak meil on ? lapsed saavad kohe aru sellest , ma arvan , esimese viie minutiga neile selge , kui nad teiega kohtuvad , kas teile meeldivad need lapsed , kes oskavad käituda , või teile meeldivad ka need lapsed , kes käituda ei oska . see on suhteliselt kohe kõigile selge  ja sealt tegelikult kõik algab , nii et kui meil ei ole seda suhet inimesega , siis me tegelikult need ülejäänud asjad võime nii-öelda vaikselt ära unustada . me võime küll nendega tegeleda , aga siis me tegeleme natuke teise asjaga , mitte käitumise muutmisega . ma varsti räägin , millega me siis tegeleme . ja ma võin öelda seda , et ma oma töö Jõhvi osakonnas olen tegelikult
lahke meie juhataja loal, kes ka kuskil siin saalis istub, üles ehitanud ka nii, et ma alustan oma tööd täiesti ebatavalise psühholoogina. Ma ei istu kuskil kabinetis ja ma ei võta kedagi vastu ja sellepärast, et selge on see, et need noored on sellised, et nad ei taha ju tulla ju. Nad on käinud juba ju 10 psühholoogi juures ja 5 sotsiaalpedagoogi juures ja 3 sotsiaaltöötaja juures ja võib-olla veel mõnes kohas. Ja siis noh, see on nagu ei, kõik. Ja see vahe ongi see, et tihti need lapsed on, ütleme, nii kuigi nad kirjutavad nii-öelda paperile alla, et jah, tahan tulla, olen siin vabatahtlikult, siis tegelikult, noh, olgem ausad, kui neil midagi muu päris valik oleks, siis nad ei tahaks seal keegi kuskil mingis, kes tahab olla kinnises kohas, kus uks on lukkus, mitte keegi meist. Nii et selles mõttes minu töö keskendub alguses väga palju sellele, et olla koos lastega, teha midagi koos, näha nende käitumist normaalses keskkonnas, näha, mis neid närvi ajab, näha, kellega nad hästi läbi saavad, näha, millise positsiooni nad grupis võtavad, näha, mis on nii-öelda, millised inimesed nad on. Et see, keda ma näen selles oma kabinetis, see ei ole see inimene, kellega ma saan nii-öelda kontakti võtta ja see ei ilmne see probleem tihti seal. Ega nad ei räägi ju ka, istuvad seal. Miks sa küsid seda? Jah, mis mõttes? See on mõtetu küsimus. Tavaliselt ma ei tea, no kõik need vastused. Ja laste puhul on väga oluline näidata seda ka, et ka mina olen normaalne inimene. Lastele on väga oluline see. No see, et ma olen ka inimene, ma teen ka vigu, ma kaotan mängus, ma ei võibolla ei oska kaotada mõnes mängus, ma lähen närvi mõne inimese peale, ma solvun mõnes olukorras, kus on nii-öelda raske olukord, kus keegi mind solvab. Nad saavad tagasi seda, et ka selle kohta. Ja ütleme, vestluste puhul on enamasti mul õnnestunud see, et kui aeg on mööda läinud 1 või 2, siis ma ei pea kellegile ütlema, et nüüd on psühholoogi vestlus, nad küsivad tavaliselt ise, kas sa võtad mind täna enda juurde? Nüüd sa tulid siia, ma olen sul üle nädala, siis nad küsivad, et millal, aga kas 2 korda saab tulla see kord? Et, ja siis ma saan tööd teha, siis algab töö. Et need nagu, noh, on olukordi muidugi, kus öeldakse, et nii peab minema. Aga enamusti on siis see, et on ikkagi see, et nad tahavad tulla ja see on see, millele ma siis üritan jõuda nii-öelda oma esimeste kuudega. Teine asi on väga oluline, kui me tegeleme ikkagi käitumise muutmisega ja see on see, et me kõik teeme neid asju rohkem, millele pööratakse positiivselt tähelepanu. Kõik me, kes me siin istume, kõik me teeme neid asju väga palju rohkem. Kui keegi midagi kogu halvasti ütleb, oi Maire, miks sa selle kleidi selga panid, oleks võinud teise panna, siis sa ei taha enam seda panna, aga ma ütlen, Maire, super kleit. Ja keegi veel ütleb, siis paned raudselt rohkem selga. Nii et see, noh, me selliste, noh, nii riiete kui muude asjadega tegelikult me teeme neid asju alati rohkem. Ja eriti kui me töötame ka lastega, siis ja kui me on tegemist käitumisprobleemidega lastega, siis väga palju on tegelikult seda hetkede avamist. Märka seda, kui ta käitub nii, nagu sa tahad. Sest seal, ja pane seda tähele, seal on see, kus sul on see võimalus nii öelda, et ta tahab seda asja veel teha. Ja veel üks kindlasti 100 korda korratud kuldlause on ikkagi see, et inimene, mina arvan, õpib ikkagi ainult läbi eduelamuse. See on see, mis kannab edasi seda motivatsiooni, et mul on tunne, et ma sain millegiga hakkama. No te mäletate tunnis, ma arvan, kui te olete ise koolis käinud, ei olnud nii, et te olete keskkoolis ja kõik 12 ainet, mida te õpite, on lemmik ainet, kõigis on 5. Ikka mõni aine, oh, appi, keemia, mitte midagi ei tea. Ja kui ei ole seda eduelamus saad, siis see keemia muutubki, no väga vastikuks aineks, lõpuks seda üldse selle keemia tundi minna. Nii et, aga kui mul tuleb midagi välja, tegin näiteks põneva katse, kohe hakkan minema keemia tundi, tuli välja mingi lahe paukkäis näiteks või midagi. Nii et selles mõttes see, et ma saan millegiga hakkama, et luua see nii-öelda areena eduelamuseks, see on ikkagi väga oluline ka käitumise muutmisel, nii-öelda, et märgata neid hetki, kui inimene tõesti käitub nii, nagu vaja. Nüüd on need asjad, mida kõik teavad. Kui tegeleme käitumishäiretega, siis eelkõige reeglid, ootused, struktuur, tagajärjed, piirid, need on meil selged, kõik me teame seda, koolis räägitakse, hakkame kohe sellest pihta ja on väga olulised, need on kõik siin kirjas, nagu te näete, aga oluline meeles pidada, kui ainult tegeleda seal püramiid tipus ja alumine osa ära kustutada või ära unustada või püramiid ümber pöörata, siis tegelikult me tegeleme näilise kuulekusega. Me tegeleme sellega, et meie nähes käitub nii, aga läheb uksest välja, läheb teise tundi või läheb teise klassi või läheb teise lihtsalt ruumi ja on hoopis teine käitumine.
Nii et väga oluline on nagu mõelda sellele ja oluline on tähelepanu pöörata ka nendele inimestele, kes, ma isiklikult arvan, kes raudselt rajuvad seda, et kui mina olen tööl, siis ei juhtu mitte midagi. Või kui mina olen õpetaja, mina olen klassis, siis kõik on lipse, siis tuvad sirgelt ühtegi sõna ütle. Ma ei tea, mis teised, et need on mingid imelikud, et pole kõik ülikoolis käinud, need õpetajad, see mind ei huvita, aga minu tundis on kõik korras. Ja see ongi, noh, nad on väga uhked selle üle. Ja aga võib-olla, ma ütlen nüüd, et see oleks väga vale, aga peab alati hakkama mõtlema seda, et kas see ongi see, mida ma tahan, et mind ei huvita see, mis minu nagu, mis toimub tunni aja pärast või toimus tundega enne, mis toimub homme. Mind huvitab see, mis toimub siis, kui mina olen siin. Tegelikult see peaks nii olema. Me peaks huvitama ka pikem perspektiiv, aga see on juba raske töö. See ei ole ainult tagajärg kiitus, see on juba terve püramiid ja see ei tule nii kergelt. Nii et siin tuleb mõelda jah seda, et ei tegeleks nii-öelda eriti käitumishäirete juures selle näilise kuulekuse loomisega. Ja mis siis käitumisreeglite juures, ma tahaks seda veel öelda, kaasa võtta, siis minul on meeldinud need lähenemised, kus on kuidagi need reeglid on lähimas arengutsoonis. Et ei ole niimoodi, et need reeglid on kõigile teada, umbes, et ütlen tere või ma pesen käsi või midagi, kuigi olen 15 aastane näiteks. Aga et need on midagi, mis on natuke raske. Ma olen aru saada, et see on probleem, millega peab tegelema, aga ma olen selleks võimeline. Et see ei ole ka selline reegel, nagu tunnen ise ennast nagu mõnes kohas. No väga keeruline. Et noh, selles mõttes igasuguseid reeglid ma olen näinud. Et see peab olema ikkagi nagu, No saate aru, mis on lähim arengutsoon. No teate kõik, ma ei hakka siin seda selgitama. Ja tagajärjed ja piirid on need, millest ma räägin natuke rohkem, sest need on loomulikult ka väga oluline osa meie tegelikult tööst, et me väga palju tegelikult eriti kui on tegemist käitumishäiretega, me tegelikult tegeleme ju nende välise motivatsiooni kaudu käitumise muutmisega, et on mingisugused tagajärjed, on mingisugused süsteemid, mis nagu toetavad seda siis seda lapse arengut. Ja mida ma tahaks selle püramiide kohta veel öelda on see, et see kindlasti ei tähenda seda, et see püramiid oleks kuidagi kõigepealt hakkan suhet looma, üldse reeglite selgita, kui hakkan lapsega tööle, et need on ikkagi nagu toimub üheaegselt kõik, aga on lihtsalt millel peab olema rõhk. Ja mis on veel oluline, mida ma nagu vahest ise mõtlen, et ega siis kui sa töötad raske kontingendiks, on väga raske hetki on tööle, kõigil meil on, kus enam ei tule nagu üldse nii-öelda, noh, vaatad, et midagi on kadunud, libiseb käest ära see laps, noh, läheb täiesti jälle sama rada, mis on juhtunud niimoodi. Ja siis tihti, mis juhtub, siis on see, nii, teeme uued tagajärjed, mõtleme, need ei toimi. Või selgitame reegleid, äkki ei ole aru saanud, meil on ikkagi niimoodi. Ma alustame jälle ülevalt. Ja mis mina soovitaks on seda mõelda, kui on raske olukord, kus selles püramiidis ma olen teinud vea. No mõelda, kus on see staadium. Võib-olla tuleb mul see idee, kui ma arutan tere meeskonnaga, kus me oleme teinud vea. Ja kui me ei jõua seda välja mõelda, ei ole ju alati ka aru saada, siis me alustame algusest. Me alustame suhte loomisest, mitte sellest, et me paneme uued reeglid või teeme uued tagajärjed, võtleme uue boonuse välja või midagi sellist. Nii et siis hakkame jälle sellest, et kuidas see kontakt saada, kuidas sealt edasi minna, kuidas seda inimest näha nii-öelda selles lapses. Ja see järgmine slaid on mingis mõttes ka sellest suhtest, et keda me näeme, keda me näeme sellega, kui me lapsega kohtume. See on väga oluline. Et väga ütleme, mis ma näen, on suhteliselt levinud, on selline, noh, mida nimetatakse selline kategooriline perspektiiv, umbes, et keegi karjub nões appi, mingi hull, noh, et mingis, tal on küll mingi probleem, vist ta mingi diagnoosiga äkki, noh, et hakkavad nagu, noh, hakkad nagu mõtlema, et mis on selle inimesel viga appi, minu ees seisab mingi hull vehib siin nuiaga. Või teine asi, ma vaatan nii-öelda sellest perspektiivist, suhete perspektiivist, see on inimene, kes vajab abi, me peame nii-öelda koos asja hakkama arutama, ta on hirmunud, ta on ebakindel, tal on mingi mure, et kuidas ma seda inimest näen, see määrab väga palju selle meiega töökonteksti, kuidas ma hakkan suhtuma temasse ja kuidas ma selle suhte loon. Ja tihti nähakse seda, et aha, appi, siin on tegemist mingi täieliku hulluga, võt nüüd tuli mingi psüh meile osakonda, nüüd tuli täielik psüh. Ja veel on ka kohti seda, see isegi Norras ma mäletan, kus oli nagu ka lastel on nagu nimed, ütleme, on näiteks meeskonna koosolek ja siis on arutelu, nii,
kas täna , kuidas täna psüühil läheb ? nii , kas noh , või näiteks mõnele veel nagu noh , ütleme juba need nagu nimed pannakse sellised nagu noh , mis nagu tegelikult märgistavad inimese ära nagu mingisuguse ja võtavad mingi potentsiaali juba selle suhtumise ära . Et igasuguseid nimeid , mul ei tule isegi praegu meelde , aga isegi Norras oli meil hästi palju seda juttu ükskord eraldi , kuidas tegelikult keel muudab õhkkonda ja keskkonda , me peame oma keelt valima , me ei saa hakata kedagi nii-öelda siin kutsuma mingiks tropiks või psühhiks või mingisuguseks muuks imelikuks sõnaks , et mis võib olla muidugi ka reaalne , et seda tehakse . ja siis on selline küsimus , et kuna hästi palju tegelikult sekkumisi põhineb ka sellistel välisel motivatsioonil käitumisprobleemide juures ja see , mida ma ise näinud olen ja mida me ka Jõhvis oleme rakendanud ja mida ka Norras rakendati , siis seal on alati ja tekib diskussioon , kui ma olen koolitustel , kui on väiksem grupp . ma loodan , et täna te ei hakka mulle vastu vaidlema siin , siis me jäämegi siin . ma siis ütlen , kui on väiksem grupp , siis tekib . et miks teie sellest räägite , et meil on ikkagi just räägitud niimoodi , et ikka ainult tuleb tegeleda selle sisemise motivatsiooniga , ainult see on ikka põhiasi ja teil on hoopis vastupidine jutt , et nüüd tuleb selle välisega ka tegeleda ja no ikkagi rasked küsimused arendavad edasi , ma olen selle peale pidanud mõtlema , et miks mina tegelen ikkagi ka selle välise motivatsiooniga , sest midagi teha ei ole . ja ma olen ikkagi mõelnud selle peale , et tegelen eelkõige ju teismeealiste noortega , kellel on tõsised raskused , siis nad ei ole noh , et jõuda selle sisemise motivatsioonini , et jõuda selleni , et inimene ise midagi tahab , siis lihtsalt jälle , et me ei saa alustada , noh , me ei saa alustada sealt . me ei saa alustada tulemusest , me alustame ikkagi sellest , kus praegu on ja praegu on see hetk tihti nende lastega , kus nendel ei ole seda sisemist motivatsiooni ise midagi muutuda ja me alustame sellepärast nii-öelda selle väliste stiimulitega , keskkonna reguleerimisega , tagajärgedes boonussüsteemidega , ja nende nii-öelda , mis tegelikult välise motivatsiooni kaudu siis seda käitumist muudavad . ja ka välisel motivatsioonil on ka , ütleme nii-öelda , väga erinevaid etappe , et üks asi on tõesti see , et ma käitun mingit moodi sellepärast , et vältida karistust näiteks , on ju . et noh , et ma tean , et kui ma nii , et mul on võimalus võib-olla koju saada näiteks , on ju , nüüd ma võtan ennast kokku , teen siin 3 päeva , tõusen püsti , söön pudru , jooksen , kõik asjad , mis vaja on , osalen koolitundides , grupis , igal pool käin , kui lähen õigel ajal magama , saan koju , noh , korras , sellepärast , selle nimel teen 2 päeva tööd . aga mis need teooriad siis ütlevad , mis ka praktika näitab , et nii-öelda , kui inimene saab aru , ta saab positiivset tagasisidet oma hea käitumise kohta , kui sa hoiad seda välist motivatsiooni pikemalt üleval , siis see muutub ka selleks , et inimene hakkab nägema ka selle nii-öelda oma käitumise tagajärje seost ja pärast seda kolmas etapp on juba see , et ta nii-öelda suudab seda ka aru saada , seda nagu ise nii-öelda tahta oma käituda teinekord niimoodi , et asjad muutuvad paremuse suunas . et see ei ole alati negatiivne . mis on muidugi oluline nende tagajärg boonussüsteemide juures , mida väga palju kasutatakse , on see , et ei ole , see süsteem ei toimi siis , kui tagajärgi on nagu 5 ja boonuseid on 1 . et see noh , peab olema võrdne , see tähendab seda , et kui ikkagi inimene käitub nii , nagu on , nagu me ootame või on tõesti osalenud kuskil gruppides , on mõelnud teemade peale , on täitnud võib-olla seal eneseanalüüsi lehti või on osalenud vestlustele tegelenud , siis peab seda ka kuidagi tunnustama . ei saa olla ainult nagu see tagajärg sellele , et ahah , nii , reegleid , et reeglid on siis niimoodi , et kui pöörame tähelepanu , siis nendele , kes reegleid rikuvad . nii , praegu on meil siin see reegel , et kuulan teisi . olete tähele pannud seda , jah ? Ahah , vot nii . Et enamasti me toome selle välja , aga ma ise teen samu vigu , me teeme gruppe . siis , kui keegi ei kuula teisi , siis kui keegi kuulab , üldse väga raske mul noh , nii-öelda tähelepanu pöörata sellele , et see on tegelikult reegel , mida praegu siin osad inimesed jälgivad  aga seal on just jälle see asi , et peab olema nii-öelda tasakaal selles . et ka tagajärg boonuste süsteemis kindlasti , kui inimene nii-öelda , kui on mingi tagajärg negatiivsel käitumisel , peab olema ka mingisugune positiivne tagajärg , kui inimene ikkagi jälgib reegleid ja käitub nii , nagu on oodatud , et see nii-öelda see tasakaal , see tasakaalu loomine on hästi oluline . mul on siin üks näide sellest , et kuidas näeb siis välja meie tagajärg boonussüsteem Jõhvi osakonnas . siin on natuke kripu kirjas , aga ma ikkagi tahtsin selle panna , et siis natuke seletan juurde . meil on tohutud süsteemid , nagu te näete , mul on siin puudu veel siin kõrval , mille alusel siis kogu see
siin on veel kõrval igast motivatsioonilehed ja see on siis, meil on tegelikult, nagu te näete, tasemete süsteem, inimene tuleb meile, esimene on siis asi on siis see, et on siis kaardistamine, see on tegelikult tere tulemas, seal nii-öelda, mis, seal on sellised vestlused, tutvumisõhtud, erinevad sellised mingisugused nii-öelda suuri selliseid ootusi ei ole inimestele ja siit saab automaatselt minna, läheb üleüldiselt, see on üks nädal, kui läheb, üks nädal on möödas, siis on teine tase. Ja siis algab nii-öelda rohkem selline, et mis on nii-öelda siis kaardistamine, ehk siis see, et kus me peame välja selgitama, et mis on siis need probleemid, millega me hakkame tegelema, mis on need, kuidas see käitumine on väljendub siin meie keskuses, nii-öelda selle kolme nädala jooksul üritame mingisugused eesmärgid selle kolme nädala lõpuks välja nii-öelda töötada. Ja siis hakkab nii-öelda erinevad tasemed, kus siis lapsed ka tasemed, et liikumiseks on teatud ootused. Siin on tõesti väga halvas kirjas, et kui Maire, ma näen, et siin huvitab, siis ma võin pärast sulle kodus näidata, kuidas see välja näeb. Et siin on siis tõesti jah, et meil on kindlad ootused, mis siis, ja kindlad privileegid igal tasemel, mis siis tulenevalt ja meil on ka seotud punktidega, need, et need on siis seotud nii päevakava jälgimisega kui siis ka individuaalsete ootustega, et mida siis, mis siis kellegil probleemid on, kas see on siis käitumine või siis on, ütleme, kas see on siis füüsiline, selline agressiivsus, mõnel on verbaalne agressiivsus, mõnel on siis koolis mitte osalemine, et selle kaudu saab siis erinevaid punkte ja selle kaudu saab siis selle tasemetel nii-öelda liikuda. Ja VIP-tase on siis see juba, kui on inimene tõesti, iga tasemega on rohkem ka vabadust, on rohkem seda, et ma saan ise uksest välja minna, ma saan rohkem koju minna, ma saan rohkem nii-öelda rohkem astuda selle tava ühiskonna poole, sest ka see nagu tundus meile imelik, et ütleme, on 9 kuud meil põmme, siis äkki nii astub uksest välja niimoodi üle öö nii-öelda. Et siin on ka see nii-öelda see, sul on võimalus siis ka järjest rohkem nii-öelda oma iseseisus näidata seda, et sa saad hakkama tegelikult siis ilma selleta, et sul on mingid tohutud struktuurid ümber. Et see on selline noh, väga lühidalt lihtsalt näide, et kuidas siis meil on see tasemete süsteem moodustatud. Ja tasemete süsteem ei ole mul tegelikult Norrast. See on lihtsalt, et meil oli vaja mingi raam leida, aga Norrast on see motivatsioonisüsteem, kus siis on päev päris ära struktureeritud see, et mul on teada see päeva raam, et mis on ärkamine, et söömine, koolis käimine, oma tuppaminek, et see on üks oluline osa siis sellest, millele pööratakse tähelepanu, siis tulevad iga ühel ka individuaalsed eesmärgid. Nii et siin on siis selline läbi punktide ja läbi erinevate privileegide tegevuste on siis, käib siuke liikumine siis. Väga oluline roll on lastega töötades kindlasti loovatel tegevustel. Et ma arvan, te olete kindlasti kuulnud ka, et Eestis on ka juba igasuguseid saviterapeute, kunstiterapeute, juba ülikoolides on need programmid sees ja kindlasti on see üks samm sellepärast ka kogu rehabilitatsiooniprotsessis, et seal on väga hea võimalus ka saada lastega kontakti. Läbi tegevuse, läbi erinevate koosolemiste. Ja minule väga meeldib üks Norra käitumisteadlane, kes siis tuleb selle konverentsi lõpp või selle projekti lõpp konverentsile esinema Erik Larsen, kes on siis öelnud seda, et käitumine on koosolemise kompetentsus. Ja see on tõesti asi, mida ma mõtlen, et on oluline nii-öelda kaasa võtta, kui me töötame siis ka käitumishäiretega lastega, et just see koos, kuidas koos olla, on vaja nii-öelda nendele seda kogemust anda ja läbi loov tegevuste on üks väga hea variant, kuigi siin on palju ka sellist individuaalset lähenemise nagu saviteraapias eriti, aga just sellised ka ühised loov tegevused on siis annud väga hea raami, tegelikult väga headaks vestlusteks väga raskete lastega ja ka selliste kõik muu tähelepanu areneb öeldakse jõgesuks peenmotoorika tegevuste kaudu ja just sellist võimalust nii-öelda näha lapsi teises keskkonnas, mis on mind küll ennast ka psühholoogina väga palju aidanud, kui mul on võimalus osaleda siis nendes sellistes loovtöödes, mida siis nendega koos teha. Ja siin on siis veel üks valdkond, mis just viimastel aastatel Norras hakkab rohkem sisse tulema. Ja Norras on sellise projekti siis üks Bergeni kliinik on selle algatanud 2012 aastal just sellest, et nii-öelda füüsiline tegevus kui teraapia. Seda võetakse täiesti sarnase olulisuse astmusega kui siis kõik muud vestlusteraapiad.
ja nad on leitud , on siis praegu seda , et kõige suurem efekt on siis sõltuvushäiretega inimeste puhul ja siis hüperaktiivsuse puhul  ja just kuna seal need efektid on sarnased , ütleme näiteks sõltuvushäirete puhul , et kui ma võtan siin , võib-olla teen siin väikese narkotsi , on ju , siis on seal ka need efektid , mis on , et mul tuleb rohkem enesekindlust juurde , tunnen ennast paremini , kõik needsamad efektid on tegelikult saavutatavad ka füüsilise tegevusega , et mul on ka kohe siis energiat rohkem , jõudu rohkem , ainult vahe on selles , et mul on siis reaalselt ka parem noh , reaalselt enesetunne , teisel on , tekib ainult see tunne , nagu mul oleks parem kõik . nii et selles mõttes see füüsilise tegevuse roll tuleb rohkem sisse ja me üritame ka Jõhvis võimalikult palju , nii palju kui võimalust on , võimalusi ei ole väga , väga palju , aga siiski just sellele rõhku panna , et oleks siis võimalikult palju erinevat siis liikumist ja siin on need liikides , see ei tähenda , et ma peaksin käima siis jõusaalis iga päev , vaid siin on kõik , ütleme ka need metsamatkad on sinna alla käivad või siis ka erinevad joogad või siis jalutamised , ujumised , koordinatsioonitreeningud , nii et see on , siia käivad kõik erinevad liigid liigutamist nii-öelda , kus siis vähegi inimese keha liigub . Ja see on tõesti asi , millele on leitud ka siis päris palju juba tõendust , et see võiks olla nagu just paljude rehabilitatsiooniprogrammide osa , on siis kindel ka selline liikumisplaan , et see ei pea nüüd tõesti olema jõusaal , aga et kuidas siis see inimene ikkagi ennast liigutada saab . ja hästi palju paneme me Jõhvis rõhku ka sotsiaalsetele oskustele ja ega siis tavaliselt , ega siis ütleme , kui ma võtan käitumishäiretega lapsed , siis ega ei ole nii , et kõik sotsiaalsed oskused on neil kuidagi halvemad , aga mis on leitud , kus on raskusi , on eelkõige just siis enesekontroll ja koostöö , need on ja sinna alla kuuluvad siis erinevad nii-öelda grupid , et need on siis need oskused , millega tegelikult tuleb alati tööd teha , kindlasti on seal ka individuaalsed lähenemised , on lapsi , kellel on siis rohkem ühe või teise asjaga probleeme , aga siis siin on mul siis mõned sellised näited , millega me siis seal Jõhvis tegeleme , praegu me tegeleme siis läbi gruppide , et meil on siis iga nädal grupp , kus on siis üks sotsiaalne oskus ja me arutame seda , uuest aastast me tahame selle süsteemi muuta siis selle PALS-süsteemi sarnaseks , ma ei tea , kes on kuulnud , kui ma olen rääkinud seda koolide põhist käitumishäirete ennetussüsteemi , kus siis tegelikult siis ka seda oskust jälgitakse ja tunnustatakse terve nädala jooksul , mitte nii , et see lõpeb ja algab ainult selles ühes grupis , sest üldiselt on selle sotsiaalsete oskuste treeningutelt leitud seda , et efekt on nendel ainult siis , kui me ka reaalses elus nii-öelda suudame seda jälgida ja praktiseerida ja nii-öelda tunnustada siis , et see peab nagu , ei ole niimoodi , et ma lihtsalt räägin komplimendi tegemisest tund aega ja siis mul peaks see kuidagi selge olema . ma pean selle rohkem nii-öelda tähelepanu pöörama . ja uuest aastast me üritame siis viia sisse nii , et iga nädal algab siis uue sotsiaalse oskuse tutvustamisega , teisipäeval on siis grupp ja edasi kuni siis pühapäevani on siis ka sellel sotsiaalsel oskusel väga suur fookus läbi erinevate tegevuste , ükskõik mis see siis selle nädala sotsiaalne oskus oleks . nii et sotsiaalse oskustega kindlasti tuleb nii-öelda tööd teha , teine asi , millega tuleb väga palju tööd teha , on kindlasti tunded . me ei ole noh , üldse emotsioonide reguleerimine , tunnetest rääkimine , oma tunnete äratundmine , teiste tunnetest arusaamine , see on meil ka täiesti eraldi plokk ja see on teema , kus tõesti on võib-olla kõige suurem raskus on seda läbi viia ja lastel on ka kõige suuremad raskused tegelikult nende teemadega . tihti on need tunded , mida ma , kui me küsime , no mis tunded te teate , siis iga aasta esimene pakkumine on peaaegu kihvt ja normaalne  no mõni ütleb mõttetu ka , aga muid hakka siis juba otsima seal noh , näiteid tooma , väga keeruline on isegi leida , mis tund on üldse olemas , rääkimata sellest , et oskaks kuidagi ise aru saada sellest , et kui ma olen vihane , et ma võin tegelikult hoopis olla mingi asja peale kurb , noh näiteks . see on noh , väga raske on sinnani lõpuks jõuda . aga see on kindlasti teema , millega siis tuleb kuidagi süsteemselt tegeleda  ja muidugi on ka siis osa rehabilitatsiooniprogrammis kindlasti teraapiad ja teraapiate koha pealt on selles mõttes , on kurb see , et kuidagi nagu arvatakse , et iga psühholoog on ka terapeut , mis tegelikult ei ole kindlasti tõsi . psühholoogid , kes siin on , teavad seda väga hästi , et ütleme , et sellised rollid nagu on mõned siis ütleme , kes mida ma olen elus näinud , võib-olla üks on , ütleme , selline optimistlik nõuandja näiteks , on ütleme , selline terapeut , ütleme näiteks , et pole hullu , teistel on veel hullem ,
läheb paremini või siis on selline empaatiline selline nõuand, et oh, tõesti, see on küll väga raske olukord, oi, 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 ma tunnen sulle kaasa. Ütleme, et no, mingid meetodid peab ikkagi oskama, et teraapia ei ole ainult vestlus. Ja see on väga oluline, kui ma mingisugust rehabilitatsiooniprogrammi koostada, et kellegil oleks ikkagi mingi teraapia kompetents, keegi oskaks mingit kindlat meetodit ja oskaks seda rakendada, ei saa nagu nii sama võtta, et lihtsalt istume ja räägime juttu. Ja muidugi noh, laste ja noorte puhul, eriti noorte puhul on see, et peab väga tähele panna, et ega nad, noh, kas nad kuivõrd palju nad ise osalevad ja kuidas me üldse jõuame selleni, et me jõuame selle osaluseni. Ja kindlasti mina pean väga oluliseks teraapias kõik seda raami loomist, et kuidas see nüüd siin välja näeb, et mida me siin teeme, noh, millest me räägime, miks me koos käime, et see raam peab alati kaasas käima, muidu nagu ei jõua ikkagi, ütleme, ka mingi tulemuseni. Ja laste puhul samamoodi. Ja laste puhul võib-olla erinevus ongi see, et nad tihti ei tule nii-öelda oma soovil nii-öelda teraapiasse, et peab üldse leidma selle alustama väga naljakatest muudest raamidest võib-olla nii-öelda, et jõuda pärast siis sellise võib-olla professionaalsema raamini. Nii ma mõtlen, kas ma tahtsin midagi veel öelda. Vist ei tahtnud selle koha pealt praegu. Ja ma ei leidnud üles seda graafikut. Ja sellepärast ma räägin seda, ma ikkagi rääkimata jätta, aga kuna mul viidet ei ole ja konverentsil ei sobi nii sama siin näidata mingi graafikud, kui viidet ei ole, siis ma räägin, mis mul meeles on, sest seda on mulle räägitud kahel Norra konverentsil ja see on hästi oluline, kus on just ka sellist rehabilitatsiooniteenuste konverents olnud, et mis tegelikult, kui on ütleme tehtud uuringuid, mis on see, mis on nii-öelda seda tulemust siis mõjutanud, et mis nii-öelda selle variatiivsus ära kirjeldab selle erinevate tulemuste, ravitulemuste juures. Ja mis on kõige naljakam, meetodid ja tehnikad on ainult 15% oluline, 15. Väga palju loeb seal kõik need samad, need nii-öelda suhted, mis on lastega, mis määravad seal, ütleme, umbes 20-25, ma täpselt peast ei mäleta. Teine väga oluline, mida ma üldse ei mõelnud, mis oli minu jaoks üllatus, faktor, mis mõjutab ka väga palju seda, kas teenus toimib, on üldse personali omavaheline suhtlemine ja tööülesehitus. Kuidas personal omavahel suhtleb ja kas seal on mingisuguseid probleeme, mingisuguseid takistusi, mis reeglid nendel omavahel kehtivad? Kas personalil on õigus reeglid rikkuda kuskile hiljaks jääda midagi muud moodi teha? Et kuidas need asjad on reguleeritud, see mõjutab ka väga palju seda, kuidas tegelikult töö lastega sujub. Või mõtleme nagu, et see oleks. Ja loomulikult väga suur variatiivsus on siis ka see, et nii-öelda need kliendist tulenevad faktorid, et mis probleemid kliendil on ja mis ootused tal on ja lootused ja eelnevad kogemused. Aga võib-olla jah, mis tõesti meelde jätta, et see meeskonnatöö alused personal ja ka need omavahelised suhted nii-öelda mõjutavad väga palju. Ka teraapias määrab tegelikult just see, et milline suhe sul on terapeutiga väga palju sellest, kas sellest teraapiast on kasu. Hästi suur protsent. Ja võib-olla ma olen siia pannud, kindlasti ma olen midagi väga olulist ära unustanud, et mida ma julgeksin öelda, et mida siis meil õppida oleks siis ja ma panin ikka, mida meil Eestis ka õppida on, sest ega me siis ainult siin ise endalt ka midagi õppima, sest ega Eestis on ka väga palju häid praktikaid, väga palju häid inimesi. Ja noh, võib-olla kui alustakski Eestis, siis minu mõelest Eesti juures on hästi positiivne see, et siin on sellist nagu julgust ikka peas vette hüpata. No raske keegi mingil juhul peas vette hüpa, täiesti selge. Eriti tööl. Vabal ajal võib-olla oled väikse viinateind siis küll, aga tööl mitte mingil juhul. Et meil on ikka julgus, proovime nii-öelda uusi asju, areneme, teeme valesti ja ikka proovime edasi. Ja nii-öelda seda sellist tahet on hästi palju, mida Norras kindlasti ei ole. Norras on ikka nii, meil on nii. Sul on mingi oma mõte või? See on väga tore, aga meil on nii. Meil on juba kõik siin välja kujunend ja kõik on nii. Ja samas sellepärast ei saa noored ka nii-öelda nagu seal eriti oma mõtteid üldse edasi arendada. Mina vähemalt tundsin niimoodi. Tõenduspõhisus pole alati lahendus. Selle ma julgesin nüüd seda hästi kirja panna, sest ma tulin just Iirimaalt, kus ühel konverentsil esinesin ja seal siis meie üks Soome kolleeg ütles, et kui kõik asjad oleks tõenduspõhised, siis me midagi uut teavastaks ju.
et selleks, et üldse midagi uut avastada, mis lõpus kujuneb ka tõenduspõhiseks võib-olla, selleks me peame ikka uusi asju proovima. Me peame katsetama ja läbi kukkuma või katsetama ja õnnestuma mingite asjadega. Ja Eestis on seda julgust olemas. Ja mina ka arvan, et ma oleks kuidagi selle vastu, loomulikult on väga oluline rakendada meetodeid, kus on mingisugune ikkagi tõendus taga efekt on teada, aga kindlasti prooviga midagi uut, kui teil on mingi hea mõte, see läheb kokku mingite oluliste ideedega, oluliste teooriatega, praktikaga. Proovige ära, sellest võib kujuneda uus tõenduspõhisus 10 aasta pärast, aga algus oli siin. Et kuskil on alati algus. Ja Eestis on loomulikult see positiivne, et meil on võimalus kokku hoida, meil on võimalus teha koostööd, Eesti on nii väike. Täna õhtulgi meil on siin koostöö seminar ühes projektis, nii et see annab jälle asja, mida Norras väga, väga palju ei ole. Et meil on just võimalus nii-öelda teine teiselt õppida ja kokku hoida. Norras on hea see, et ütleme päris selliseid nii-öelda ma ei oskagi nüüd nimetada, ma ei hakka siin midagi imelik ütlema. Ma ütleksin, et seal näiteks psühholoogiks saamine, ma võin seda öelda, et psühholoogiks saamine ei ole nii sama nagu meil. Et õpid 3 aastat ja siis oled psühholoog. Väga keeruline. 6 aastat miinimum ja siis on 5 aastat spetsialiseerumine. Nii et seal on 11 aastat tegelikult need, kes on siis spetsiaalkast mingid liiniline lastepsühholoog, mille on tegelikult 11 aastat õppinud ja seal on olemas süsteem, sul on olemas supervisioon, sul on olemas kursused, sul on olemas nii-öelda tugisüsteem, kes siin toetab läbi selle. Supervisioon peab olema tööandja poolt kinni makstud, see on kirjas kohe psühholoogide liidu poolt ja kõik seda teevad, keegi ütle aadega ood ja kõik need spetsialisti koolitused peab ka tööandja kinni maksma ja kogu moos. Ma ei näe. Kuigi see pole minu tööandja, mis et räägin sulle. Et tegelikult on, see on oluline tugi oli see. No väga oluline, et kuidas nii-öelda spetsialistiks saadakse, et sellel on mingi oluline raam, mis tegelikult aitab sind ja loob mingi kompetentsuse. Samamoodi mulle meeldis, ütleme, kui võtan nüüd rehabilitsiooniteenuste töökorralduse pool, see, et tegelikult väga hästi, mul on aeg üle, aga ma ikkagi nagu natuke räägin lõpuni, et väga hästi on organiseeritud, ütleme, see infovahetus, mis Eestis kukub tihti nii-öelda auku, et nendes, kui on selline see, kui meil on ööpäevaringne teenus, siis meil ikkagi üks inimene ei ole eluaeg tööl, et vahepeal tuleb uus inimene tööle, kuidas nii-öelda käib see vahetus üleandmine, mis infot andakse, vahetus üleandmisel on juba sisse kodeeritud tihti nii-öelda debriefingu küsimused, et alati nii-öelda see on raske kontingent, kellega me töötame, et kuidas kõik see on nii-öelda korraldatud, sealt on Norrast palju õppida. Samamoodi see, et keskkond on osa rehabilitatsioonist, mitte nagu Eestist, aga ka teenust pakkuma, kus? Ei noo, vaadake, siin ei ole, siin on ruumid olemas ju. Noh, et see ja rass ja hakkake nüüd õpeta tuba ja tehke midagi. Et ikkagi tegelikult see, et noh, kuidas see nii-öelda kujuneb see teenus, see on väga oluline, on see, kus see on, mis see maja on, kuidas see maja on struktureeritud, millised võimalused, kas me oleme lapse vajadusi arvestanud, see on väga oluline osa sellest, et see teenus toimiks ja see on meil kindlasti Eestis õppida. Koduläheduse printsiip tähendab seda, et kui on ehitatakse nüüd Norrast ja juba midast tagasi mingid uusi sellised keskus, mille multifunk ja kõik seal vähemalt põhvetajad ja all, siis seal need on kõik nii-öelda laiali jaotatud ja lapsed lähevad sinna, mis asub nende kodule kõige lähemal, just selleks, et saaks kaasata peret, mis on jälle mitte need saadad Hiiumalt Jõhvi osakonda ja siis on väga oluline, kuidas me pere kaasame. Nii, et seal, noh, siin on ka väike õppimise moment. Ja muidugi on tegelikult Norra inimestel kuidagi rohkem seda julgust ikkagi hoolida. No näiteks ütleme, et kui ma tahan kedagi saata kuskile praktikale, helistasin seal, ütleme, suvalisse asutusse, et tere, meil on siin selline, noh, ma ei ütlen nii käitumisprobleemiga laps, aga noh, kui ma ütlen, ma helistan sellest asutusest, me tahame saata teile lapse praktikale, näiteks ütleme, mingisugune kondiiter, ütleb, tore, tulge, me saame aidata, mitte nagu Eestis öeldakse, mis maksate ka sellest või? Tal on mingi probleem ka või? Me ei saa küll siin tegeleda, siin me koogi küsetamise kõrvalt veel siin hakkab midagi kättega vehkima. Et noh, kuidagi see nii-öelda see julgus hoolida ühiskonnas, seal on juba see olemas. Ja ma seda rohkem ei räägi siin, ma tahan seda näidata kindlasti, siis mul aeg läbi. Ma helistasin siis nüüd nendele lastele, kes on olnud Jõhvi osakonnas ja ma tahtsin tegelikult teha filmi, aga ma ei jõudnud, et siin näidata, et
need, kes on nii-öelda natuke rea peale saanud, need, kes on paar aastat tagasi nii-öelda meeldida või küsinud, et mis siis oli see, mis sind aitas? Räägi nüüd ise. Ja siin ma panin siis kirja, mida siis kolmele lapsele helistasin ja mida siis öeldi. Ja siin tulevad samamoodi välja tegelikult see suhete osa, näiteks, et eelkõige positiivsed inimesed, see, et keegi neist hoolis, et see oli nende jaoks väga oluline. Mis veel tuleb välja? Muidugi teised lapsed, et sain nii-öelda koos järelemal, see võib olla ka negatiivne, mõtlesin võib-olla muud plaani välja, kuidas kokku saada, kui nii-öelda osakonnast välja saame, aga samas toodi ka positiivsena välja. Ja ka oli isegi tasemete süsteemi kohta, algus tundus uskumatu jama, aga see aitas mingit joont hoida, no et on nagu mingi süsteem, et ma saan aru, miks ma olen praegu siin, miks mulle mingi asi on lubatud, teine asi teisele ei ole lubatud, et mul on nagu arusaamine sellest ebaõiglusest, mis seal tekib tegelikult, et ma saan sellest aru. Mind on aidanud see, et olen ka tagantjärgi saanud personaali ühendust hoida, see on kindlasti paljudele väga oluline, mõnedele meeldisid gruppid, ja mõned tahavad muidugi ka tagasi tulla ja rohkem kaua meil aega veeta, see on loomulikult väga positiivne kuulda ja nii et siin oli siis väike nii-öelda lühikokkuvõttega sellest, mida lapsed ise ütlevad, mitte siis ainult see, mida mina arvan. Nii et see oli siis üle aja läinud ettekanne sellest, mida ma oskan ruttu öelda siis nii-öelda oma kogemustest siis Eestis ja Norras. Aitäh! Aitäh, Airiin. Koodi palus sõna kommentaariks. Thank you very much. I liked the whole of what you said because it's from the reality. It's from praxis. I liked very much that you said also we can learn a lot from Estonians. I think much more than opposite, in fact. But that's my point of view. And you have many nice points, but there is one remark I want to make, because it's a kind of an ugly mechanism. And that is, you mentioned the teacher which succeeds. You know, you mentioned the teacher which has acquired a good order in the class. And then when they go out of that class, they are as problematic as they were. Now, it is possible, of course, that this is due to too strong discipline or due to a kind of a populism. But very, very often it is just because the teacher is better. Because the teacher has the relation and the teacher can see the children. And I have seen a little bit too often that those teachers, they lose courage to go on. Because then this kind of what we call in Norway the social animal eats them up. Because they are too good and they get a lot of discredit. And I thought you maybe said something in that direction. I just want to defend those, because in the end the school will change because there are good teachers which have the courage to do another thing than the mainstream. Thank you. Yes, I totally agree that of course in some occasions the reason is actually that you have very good relationship. That's why you succeed. But in Estonia, many occasions, it's also the opposite. So there you have to see the situation. So it can be two different reasons, of course. Normally we could learn a lot of teachers which succeed. Sorry, normally we can learn a lot of teachers which succeed somehow. Of course, there is always something to learn. Yeah. Mm. Thank you for your comment. Kas on veel küsimusi? Kellegil? Ühe väikse märkuse oma praktikast ka Norras. Tihti peale neid kõige problemaatilisemaid lapsi ju ka toodi sinna psühiaatri vestlusele ja sinna kabinetti. Ja see oli see reaalsus, seal sa pidid teda ootama, eks? Ja see aeg, mis oli antud, sa pidid siis kasutama seda oma intuitsiooniga nii hästi kui võimalik, et luua suhe. Ja väga sageli sa jäid istuma sellise tundega, et eriti kui nad enam ei tulnud, et jah, see oli absoluutselt läbi kukkunud üritus. Ja aga ma olen seda rääkinud ka oma ettekannetes mujal, et mitte kunagi ärge arvake, et ei ole mõjunud.
kui te teete seda südamega. Te ei tea seda. Selle sama lapsega, kes selle noorega, kes ainult üks kord käis, ma nägin teda 3 aastat hiljem Norras. Mina teda enam ära ei tundnud. Tema tundis mind ära, tuli minu juurde, ütles. Teate, doktor, et sellest hetkest muutus mu elu. Ja minul endal ei olnud sellest aimugi. Et ei tohi ennast lasta lootusetuse alla mattuda ka siis, kui sa nagu ei näe reaalset tulemust kohe, sest sa kunagi ei tea, mida see laps on sellest kohtumisest saanud ja millal ta seda oma elus saab jälle kasutada. Ja. Aitäh!